Manami doho inanami na di bagas joron songsongoni amanami do inami na mangihutun sian bagas na ganup marhite live streaming adorang so tapuka partangiata bornginon parjulo mahita martangiang di bagas rohata martangiang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 574 ayat 1 2 di ayat 2 rim mehita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do goarni to di perbudian na tumo palangi do tanoon. Amin. Tung isi madong anakku di aka banua gijang jala dukun niho. Dang adong di halomohon rohaku di tanoon. Nang pemerus sibuku dohor rohaku. Saya debata do pertano batuan ni rohaku. Jala perjambaraku saliling ni liling na. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mau liate hudok kami ala dipabisar ho tu kami barita nauli. Nama nodangi roha nami. Ay ala ni ubahinu tadahami ho dohot lomo ni roham. Dipangido roha nami naing mangulahon lomo ni roham. Hami saliling ni ngoluon. Jalan naing martua hami bahenonmu. Saya perbaidai maroha nami marhite tondim. Jala pergogoi mai hami mangorom hisap-hisap dohot manggotap pon roha pertibion. Saya palas maroha nami mengolui ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata epistel di pertangiata di Bodarion. Di enek sian Yesaya bidu 50 lalu. Mamuka sian ayat siabe saha tusap lopat. Tajama marsikat sorin. Molo di poholak hos yang tonga-tongam pangerupaun. Tudu-tudu ni jari-jari dot pakuling ni hajahaton. Jala di lehoko asini roham tunamale. Jala di pasabapo rohani dadamol. Jadi pisar mahati urungmu di bagasan haholomo. Jala haholapunmu tuduson hosnian. Jadi saya totong ma tugu-tugu ni Jehobaho. Jala pasabobon na roham di aka inganan narahar. Jala papiron na huli-hulim. Gabe tudoson porlak na sinaramat doho. Jala songon mual naso dung marsik. Jadi paulion ni akan anakmu maaka pasi-pasi sian narobi. Pati dengomu maaka ujahan marsudut-sudut. Jala kuaron ni halak maho. Si pauli akariga. Si totas akadalan balubung asa haingan. Molotung di tait hopat musian ari sabat mangulahon lomo ni roham di ari habadioku. Jala di gor ho ari sabat ari hasoloan. Marmulia di aka jolma nabadia ni Jahoba. Jala di pasangap ho ibana. Unang diulahoko aka dalammu. Unang dihutukko lomo ni roham manang marhata rari. Jadi malas ni roham mahu mida Jahoba. Jala au managunuguho di atas ni aka betul-betul ni tanoon.
jala parmudu-muduoku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob oppunai. Ai pamangan ni Jehovah do mandok sohoni. Ima sahat ni turpuki, martua mana tumangion hata ni debata, jala nom piapsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 500 sada, ayat sada dohot tulu. Asini rohamadi hamudo dami nasihat debata amatai dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas mahurian itu hata ni debata jamita di partangangata diobas burunginon dienek do di buku Heber bidus 12 na dibuhai sian ayat 10 alu tolhas rodi ayat 20 sia. Heber bidus 12 ayat 10 alu sa rodi ayat 20 sia tapayutiu mak. Aidang didapotok kamu natar jama namar sigorgor di bagasan api manang hagula pun hahulumon rodi haba-haba. Manang pakuling ni sarune dohot saringar ni hata. Pola mangelak-elak akan obigisa. Unang tung nasida di patongon hatai. Aidang tertaun nasida paksai nama dok. Muludais dorbia tu dolok ikomatei dangguran. Pola didok si Musa dibahin sokal ni nataridei. Hata hutat doau jala kadut-dut. Alai duluk sionido didapotok kamu dohot huta ni debata na mangului. Ima Jerusalem na di banua gijangi. Dohot suru-suruan na marloksa-loksa. Ima luluan pesta buluni. Dot huria ni na parjolo tubu. Akan atar surat di banua gijangi. Dohot debata siuhumi saluhut. Doho todin yaka partigor naung ripas. Doho Yesus pangulu ni parpadanan nai barui. Dohot mudar na mangurasi ih. Parsuara na dumingkan unang mudar ni si Abel. Jaga mahamu sotung dijua hamu ibana nama kulingi.
Ai molo gari somalua nasida nama jua ibana nama maksa di tanon. Lam hitama anggota tudal hondi ibana nasian banua gijangi. Tano odo dihutur suarana ujui ala yang gunwaing marbaga-baga do ibana songonon. Sahalinari doau mangguturi dada holat tanoon dohot ma banua gijangi alai hata nama dok sahalinari patuduhon naneng mubama natar hutur ima natino paon asahot naso tarhuturi dibahini oleh ate marohatta ala tajalo harajaun naso tarhutur marhite ido gabe hita parhalado halomuan di debata mardonga biar dohot hadolaton ayapi namangalang do debatat tai ido saha ni turpuki kemudian itu hatta ditiki marjamita in napat ditatai tarbereng ibana ma sahalak ruas natinadana terpurum manang mododok di gerijai. Penasaran ma paditai sungun nasutawu pakilalanna habis pertanyaan di sukumma. Ibu asal mododok kunakin na marjamita yawinna. Bah padita nami. Haru dijawi betabu murum. Belemu jabu ni Tuhanon. Ninna ibana. Dijabu tutu tawi bemurum belemu jabu ni debana. Memang sesumurung do pakilalaan mulunga di bagas ni Tuhani. Apalagi mamulu apala nga mulai na sugut, mulai na buderi, nga sektor serohat taneng pertanyaan. Ning pertanyaan kami bawe nami hasuguton. Apalagi sobote nong pas nuang nong ibadah di lapek na. Ya kan. Mamulai na buderi nga sektor serohat tato. Ketika kita neng nakok tu bagas jorope hu pikir dak kubote nong manang napiga hamu ngasong namartang yang di bagasar roha ngarobi au Tuhan tu bagas mon topok manangau dadak mana yate tekon boto malungukon Roma huwa lusiau jala seta rajumi do perasi rasaunari jala ta ameton ta porsiai molu apala di bagas joro nauna pala solho do ita tu de mata pala jonok sahirana paju pengbuhi paru buhi do ita do de mata terrajumi do asala ni do makadong saha porsiaon sesihol rohatta molo tado perupani ukabal no muli bagas ni de bataki sai tu sidu au neng muli ganu Jepang minggu. Alani mo kadong asaha porsiaw di bagas tikio di pertanyaan ton naing sunggulan na hita. Mulu neng bongot kita tu parsaruan nabadia perpunguan ya kan nabadia tu bagas zoro ni de mata sungguh dia do sasitong na. Sotung do tutu molo bongot kita tu permingguan itu pertanyaan ni saya holak kasu malas sebing marisuang harorota. Unang si marisuang harorota laiko tahilalaru pani hirana tanggal buban nata tuhu di bagasang ulutong. Sahirana tahilala anu dung mula sebagas joroi hirana di pardopahatai tangan ni Jahuba mamasu-masu hita. Aikan ido ganu minggu setajalo dido pakut Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tutodim di pado pakku mabuhina buhitai pado do buhini de bata di ngulut si ganu pare ido na tahalacon gabe herana lubang pakilalata taboto ma dang di pasobutuhani hape hita alai ganu pari ganu tiki sadidongani saditogu-togu ninna edetai nakin. Muka dong asaha porsiaon di bagasan bornginom marhite hata ni debata naung rap tajalo nakin di pabotoho turpukon sasitong na alama ni surato di pasahat tuaka
halak Yahudi na diaspora. Na marseraki. Di bagasa padilian na sida di gudang ni si taonon na tahop na ikot si tuhukon na sida di parserahani. Tarsosak diliti alani hapor siyaon. Sahira na sumerlaba dang dibereng na sida hagugun ni di bata. Dang dihilala na sida sahira na di pasobbu di batanu na sida. Di si taononi. Baripe silitian. Diperkusi terus. Di luon na toro di paila. Tarsosa pakilalan na sida. Ay dia dah. Batu magom may bamulak. Ma tu hapor siyaw niya kaupuna zulu. Tumagom maiba. Tumudal konon ay sahira na somarlapatad do. Ala so dibereng huwaso hagugun ni debata. Ramo kadonga sapor siya budu song pakilalan ni halak Yahudio pakilalata. Sahira na sudisi di dia do Tuhan. Ena di pasobuho do au di sunwaing Tuhan. Buasa pasobuho mo kaparzahati. Buasa gabi sahira na lebih terpasu-pasu sunahnya pertangyanganan. Suhya mermingguan sahira na lebih terpasu-pasu dui. Indah kan ujungna ala somarna dapot kan. Gaur persaripeon. Dangarong dame di perumah tangga ni geleng buhana mau. Ini di dia do bahasa songonon hapi burjudi bemerminggu atau emak lama jibe tu nama lui indah kan. Oh ai suam maju popu di julu jebumina ya kan manang lama joho ziarah maju ho indah. Pesam maju tiketi mama mau pulang mau ziarah mersuak joho di tebak nyupung minna. Imalani tahilaladang herana sektor merelus sudiyakka na dibagasa rohata do uas-uas ni rohata. Alani iman yang disosoi akan apursiai unang tatinggal lo parpunguat tai. Unang tatinggal lo hapursiaw tai. Jala dipuri ni turpuko didok nakin ayapi na mangalang do. Debata. Jangan kira Tuhan kita itu Allah yang tidur. Song nanizu niaka panurirangi kan. Na marsoal si Elia. Meredu di sesiati nasida. Akapan dang pergapi tang gurungna. Majui di patanai meredu gugu. Dang meralus. Alaihulah sahali di jauh si Elia masuk sok ma peleani. Amu kadong asaha porsiaon. Unang tatinggalkon hapor siautai. Jala jangan sempat ada niat untuk menduakan Tuhan. Songon Nabi dan Allah Israel. Menduakan Allah. Disob bagana-gana nalas disob badebata. Dilihat do pilihan na aletong lao muse marsob batu kasobaon ni portibion. Tonggo pakai ajima nang pe naung parhuria na utusan. Tong do lao tu kada tu mangido parmanis. Asalakku tiga-tigaon. Atik nasongonido. HP saya dihaburjuhod do. Marpungu tu bagas joroy. Nuaeng di pasunggulom matu nasida. Molo na zului. Pajupang do debata. Hati hadung borhak bangsa Israel serapidim. Marsaro manasida di halongona Sinai. Jala marsaro nasida di pak niduluk Sinai ai dipangido debata asa merpungu. Marsaro nasida di si. Naing nakok masih Musa naing pajupang do debata. Tapi ring disod au gari rupanita coba membuat animasi mabai film disosongu dia ma situasi na mencekam pada sahati. Jala pula dipaingot tu bangsoi tu luari adorak soharoro ni Tuhani ikum mengeradi. Song natabain nakir rupani mengeradi apartangnya kami hari apa. Beta mazoi nak dah pertangyangan. Indah kan. Hiwa mau sera parhuria na dah pertanyaan kami dang buibah wek nami ya suhuton. Song nabi ne munau rupani dang ulu hamulau menang tu dia ikro tu bagas coro. Alani nga mengaradi nasida didokot ditak-tak nasida mata jaha di keluara 10 sia 2 Musa 10 sia ditak-tak nasida maka bajuna pinga harus dibersihkan. Betul. Song nang natuari dia mabajuku pakai ko pertanyaan menaruh aku rupanya. Ngamang arade ditatap, dipayas, manguras mana sida. Beri kamu mah
Hamu ama jauh nak polarau sejulu nak kamanginang. Di bidu 10 15 ikut dijamot to dirina. Baka didok di sidang bui mengulau. Unang deis. Mereka harus kudus ketika harus bertemu dengan Tuhan. Aku kamu maju sama kamanginang. Pengaradiun nasongoni. Baju piyas. Rohana pekunia si jamot to dirina dang bui mengulau nak kana sopatut. Alanay pazupang dohok debata. Jala dukos sa roha mo kadong asaha porsiaon. Dijuluani mado hilap. Natuari pi hola gugus sa utik rong gurung ngasong na mabiya ribate. Mulo rapi baru dan nama saya mati jamin HP. Ada apa? Ada petir. Anggus saling menyahut, menyambar-nyambar pitirun. Diharurun di bata humut dal tanoon. Saya songon na hutur. Jala didok diturpuk tenakin harus si Musa sendiri pengamabiar kadok-dot. Musa sendiri didok di si. Pola didok si Musa ayat 20 di bahas sokal na taridei hata huta doau. Bang soi pirupani lumidak maninna. Tersonggok mana sida kahitira kadok-dot. Sumuruk mana sida holang. Gabi didok nasida ma Musa ho ma makata itu Tuhani. Unak pola langsung Tuhani makata itu hami. So mau mati hami. Ho ma makatai. Ulu pe hami. Alai ho ma makatai. Manangah didok koko Musa hutang yok kami be. So mati hami no. Alani situasi ro obun songo pamurunan ninna. Ro api. Jalatimus namana itu gijang. Songoni ma situasi pada saat ini. Jala didok. Hadangi ma Musa haliling ni bonani doloki. Hadangi maninna mulis tidak sonari buat polis lain. Do not cross. Tidak bisa lewat. Asa manangisin na lewat. Manang dijamai. Ikut dangguras sampai mati. Manang itulang. Ima saking badia ni inganani. Gabi huingok marupani pazupang masih Musa. Di duluk Sinai, di bereng ibana api 10 guki, didok Musa har-hari ma si patumi. Ai nganan nebedi do. Hamo kadonga saha porsiaur songoni ma situasina. Gabi songoni ma biar ni jol ma biar ni rohana sida pazupang dok debata mulai dok lo ma pakai perantara ma ho ma Musa dang barani. Apa yang membuat seperti itu adalah dosa. Alamar dosa nasida. Ay molo tajah diturpuki, tajah di bidu 10 siai, didok debata tu si Musa, asa porsia nasida. Asa porsia nasida bahwa yang berhadapan sekarang dengan mereka, yang berbicara saat ini adalah Tuhan Allah. Jauh bado, makuling sarune, sangkakala yang luar biasa. Urian itu hatta songonima, hati haro tuhatai. Alai nuaing didok kema mulai tajahanak kidia 22 alai dolok sionido di dapotok kamu dot hutani debatana mengulu anggun waeng dak songoni beto yang dahulu Allah yang transenden macedau holang alai sonari didok imanen dekat Immanuel dongat tama debata. Dia tidak jauh lagi. Jaladang pola birupani didok kemarhiti malim. Ala didok hamu gabi harajau malim-malim hamu diau. Molo diradoti hamu hatakke. Jisudidu hita gabi kemalim di debata kamanginang. Jala didok tuhatai audu dalani doa tutu doa sitonga dangadong nasahat tu ama yang goso marhiti sianau. Asa sudihi tadak pola be. Dung mariba hire-hire na di bagas joroi di natar silak tuhatta Yesus. Dungi tos mahosana mariba mahire-hire na di bagas joroi. Dang pola be pakai perantaraan. Alai sudibe nama dok. Manang aha di pangidohamu. Berek kita akan manginang di Yohanes bidu 10 ayat 10 tului. Asa manang aha pangidomuna marhite-hite guarhu patu pauk kudo. Asa marsangap amai di bagasanam.
Jirak pola besongon na binen ka halak jahudi na julu. Ikut jololianon na jopelian na tumalimi. Dungi di siap memudernai, dibuat memudernai pis-pisom matu biluk na badia situ tu. Laos disima di baik pelia perdengganan. Laos disima di pasahak tangyang tai. Alai manang ise nama ju warni di bata. Ai malua do ganup nama ju warni di bata. Jala didot di sona makadong asaha porsiau sehali dui hapak sekali untuk selama-lamanya. Sekali dilakukan oleh Tuhan kita Yesus. Sekali dui mana mati. Jaladak dang marulahu lagi. Ima pelia perdengganan na pinatupa ni di bata. Songon na nidok na dison. Dia dopolopati. Doho Yesus pangulu ni parpadanan na ibarui. Dohot mudar na mangurasi i. Parsuara na duminggan. Unang mudar ni siabel. Roma sikain kan. Ay ahura marorotinin na. Unang dok songoni abel. Ay mengalualu do. Mudar ni anggimi. Kupikir songoni do ramu dari si Joshua yate. Na mengalu-alu do tu dia batara. Ita buni hokkalahi, habe mengalu-alu do mudernai. Tu dia batara song na ni sebeli ala di do Tuhani ugo do pe mudar ni Kristus. Ala mudar perpadana doi, mudar perdengganan. Sikata doi. Sikata doi tu hamatiani. Sikata doi laho manaus sudi maladosai. Jala iman wahid di sotado pakkum ma Jerusalem na baru o Sion nauli tongam doho. Sudi mehita mengarup surgui langsung kiblat ta langsung tu bata. Dang birupani melalui perantaraan dengan siapapun. Asa manang nahapi di rohami nang ditangyo Tuhan unang ragu behita martangiang. Manang di pangidohamu di bagasa guarhu. Jalomu na doi. Asa dak pola berupani gabi holak songon nakin. Mebir hita bazupak tu bata ala ni dosai. Ala nunga diuras behita. Roma hamu tuau hamu kana loja jalan asorat. Hupasonang peham. Macai lambok Tuhan Yesus. Manjo labok Roma hamu. Alai bohado hita nuang. Dipasingot hita unang jua. Ya. Di jauh-jauh naik unang jua. Atong saya unang jua be. Tangihon pajawon na tuhasonangane. Suara ni todi ni tuhatai jo di laosi. Ditulakui panggora ni rohatai namado. Martangiak kok dialog. Merminggu kok mangalo. Setorus marupani sedialo panggora ni rohanai. Saya dialog, nak pesongoni begitu mudahnya Tuhan memberi. Marilah kepada aku yang letih, lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kilega. Seditu, madasi tahun naon. Udah jual mana mangol di tanah onina. Haji, 2 tahun ini. Tapi ngedo Roma, serahkanlah kuatirmu. Idu di dok Tuhan yang mau kadung asa porsiawan. Jaga mahamu sotung di juahamu ibana nama kulingi. Ai mologari somalua nasida nama jua ibana nama maksa tanon. Lam hita ma anggota tudal hon ibana nasian banwa gijang. Dosa yang tidak terampuni adalah ketika berbohong menggebusi todi ni debata. Gabi ditinggal homuse. Anak-anak muda sekarang gampang sekali. Pamurah hudu manudal hon hapor syonna. Dok kamu jatuh ngamanginang. Kalau mau bapak dulu atau mama dulu meninggalkan agama ini. Udah dikasih jabatan tinggi saya. Udah begini saya. Aitu aha mata omu portibio nang gumago do todita. Jangan gadaikan imanmu. Hanya karena sesuatu yang kamu anggap keselamatanmu. Habe guru di mana do saluna. Unang jua. Unang tatudalhon. Irun anidok nadison gabe tatudali hanguluata. Api hatani netua-tua madok mololi to aek 7 do pareson. Ido tuk tu dia do. Molo sodengka nguluta molo marsak di dia do. Ala debata do mual ni nasa na dengan mual ni pasu-pasu. Tu ibana mahitaro. Song nedok ne Roma hamu tuau. Unang tudal, unang jua.
Jala di sotano odo di hutur suarana ujui anggo nuaeng marbaga-baga do ibana songonon. Sehali do nakin heks habak sehali. Didok tu si Petrus di atas ujahano do padiriokku harajauku. Di atas batu mamaki. Asa mangalata peta kuju purpe haba-haba. Hok dui. Nama nangiuk kata ni debata jala mangulau si patudoso metu halak. Nama nangiuk kata ni debata jala diulau mangalata peta kuju purpe haba-haba. Dang marongso. Tapi ketika mereka membangun, mendasari hidupnya kepada kekuatan dunia pasir, otikpe ninna mamitur marongso mayamwa kamanginang. Ani mo kadonga sa porsiaw sehali doi diulahon. Dak pola mula-hula. Sekali Tuhan melakukan untuk kita semuanya itu akan menjalan jalan berkat bagi kita. Jalan haluauta. Dak pola marula-hula ki. Benon di debata lau patu pahoni. Dak terhutur harajau ni debata. Dak terhutur ni manang ICP. Manang na ahap na masa. Idu benebain simbol ni huriai. Parau na di bagasan obagi. Kristus do nagabi nakoda. Kristus do na mga mudihon ngolutta. Manang nabohapi guguni obaki. Dinalomos sita. Sakababi di tuhat tajis. Mena ma. Mena doa kainang. Mena doa kamang galubangi. Molo makuling tuhat tay. Laos dibedai doa kasisian nai. Sadia liling na ya urap do tamu. Adi dia do hapor siaummu. Mengula bayan hapor siaummi. Andalkan itu imanmu. Jangan hanya katakan aku percaya. Di mana itu berfungsi? Tentu pada saat-saat kita menderita. Pada saat-saat kita sedang mengalami guncangan. Disitulah iman itu berguna. Didok tuhat taima hapor siaummi do. Paluawko. Imanlah yang menyelamatkan. Oleh karena itu manginang. Marhuaso do di batang. Api na mangalang do debata. Bukan sekedar. Dak song kalahad di sobba batu. Namate. Ala yang guhita debata na mangulu do. Iya Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion. Laos songoni do. Rodi saliling-liling na. Martangi yang mahida. Hok do harajom muali Tuhan. Alani ih. Saya totong ma. Marpangusadiat tuo kami. Nunga macai jonokko dingulu niaka nani urasmi marhite mudarmi. Holang dohona jului sianaka jolmai. Alai dung diuras jala di parbadiai ho. Ho sadiri do nama dapotok kami turuk ko sian habang saha muliomi jala jolma ho. Gabe tudus son jol songo rupa nami do rupa. Dibuat todo rupani jolma. Rupani hatuban. Jala gabi jonok maho. Di pada toko do tuhami. Saya nadong anak kuru hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal nias yang anon. Burju do ho Tuhan. Basa do ho. Adi dongani ho do hami. Di ngodu namion. Di bahini jamot mahami. Majamot tungulu nami asa unang niang jalalanggus. Aka partangyangon nami parminggun nami. Naing di bagasan habadiaon. Ay nabadia do debata. Jalai kubadia ma nang kami. Todi do debata asa ganup na martangi yang ikut di bagasat todi. Aso nang mergait-gait tami Tuhan. Sotuk tarimas so dia kananiang jalalanggus marroha. Mabae parminggu partangyangan heramiam-miamna. Daksian nasa roha madapot toko. Alai tulus bulus jala takas di ida ho debata. Hadirat Tuhan ada jala tongamdo Tuhan bedia asa disima hami marsaur di bagasa persauran nabadia. Ali Tuhan molo roho dongan nami ise matutu alo nami. Atong rak mahita Tuhan udur mahita ganupari ganup tiki. Sodako bohimi Tuhan madongani hami memulus rura partangisanon. Asa saat tami tulabuani di bagasan las ni roha nasyako. Mariti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dinang hurian itu hatta tajakom mahatani debata. Marid de mahita. Sian bukit de nomor 340 las diduti menutang yang pengudian.
marohata martang yang mahita. Tuhan debata amanami nambar habangsa di Banua Gijang, nahusob bahami di bagasan guarat ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Madok mauliate dohami Tuhan dopanmu nabadiaya le Tuhan. Allah di padongan yomu le Tuhan. Boi hami ruasmi le Tuhan marpungu di bagasan joromona le Tuhan. Rohami marsob batu jolom. Mauliate ma Tuhan Allah didongani ho di leokodope di hami tiki. Roh akaruasmi le Tuhan siap bagas nasida be sahat tu joromona le Tuhan. Di bagasan hahi pason di bagasan lasni roha. Boi hami Tuhan marsaur lama muji-muji guar munabadiel Tuhan ima di partangyangan nami na di patupani huriami le Tuhan huria HKBP Cijantung. Mauliate ma dihole Tuhan sehingga matutu marlasni roha kami dina marpungu marsaur pajupang dohoto ale Tuhan di bagasa bodarion. O ale Tuhan debata nabar habangsa di Banua Gijang. Mauliate matutu nunga di patariason amanami paditanami le Tuhan naposom barita nauli nang dipasahat tuhami le Tuhan sehingga ma Tuhan barita nauli na pinasahan di paditanami boi ma dihulau kami Tuhan di parnguluan nami seganupari margogo mahami le Tuhan homa na mga lehogogo hahi pason asa tarulah hami Tuhan nakapatikmi hatam na badia Tuhan todim ton di porbadiai male Tuhan na mga lehogogo tuhami pribadi lepas pribadi asa tarulah kami sude Tuhan ahan hobar tulomo ni roha male Tuhan songon nari do ni hatam na king Tuhan unang holan pak haso malos sabik kami ro tu partangyangan nami onale Tuhan ale sungguh-sungguh dohami Tuhan na mauas di hatam male Tuhan. Sungguh-sungguh dohami le Tuhan na masihol pajupang dohoto ale Tuhan di bornginon. Ima le Tuhan partiangan nami marsangap maguarmu Tuhan di akaed di doho puji-pujian nami. Nahusob baho kami Tuhan dopanmu dabadi le Tuhan. Rohami le Tuhan Tuhan dopanmu mangido tangyang pangodionan nami Tuhan dopanmu le Tuhan. Na porsea dohami na begyamu doho tangyang nami ona le Tuhan. Nahupasatami tujolom. Martangya kami tutu aka ruas mia le Tuhan, ruas di HKB Cijantung, sian we sada saharo di we 20 tolu parserahan, upasahat kami matu tanganmu na badia le Tuhan, mulai ya nakon nami akadami met ya Tuhan, sia sekolah dasar perguruan tinggi di dalam pendidikan le Tuhan, homa na mga lehon hai pistarat wa kaya nakon nami le Tuhan dia ke pendidikan nasida, asagabe anak na pistar nasida le Tuhan. Na mabiar tu wale Tuhan hupasatami mau tanganmu songoni nang akaya nakon nami na mga lului parkarejo adopele Tuhan nunga tama siya sekolah nabe patudu male Tuhan nakaparkarejoan na hobar tulomoni roham asa marlas ni roha yaka nakon nami le Tuhan gabe las ni roha songoni nang nina tua-tua na Tuhan hasangapon madiguarmu le Tuhan songoni dopya ka ya nakon nami na makalului yaka jodoh na le Tuhan upasatami matutangamu ho mana patuduhon akarokan ni tondi nasida na sesuai tulomo ni roha male Tuhan gabe marsanggap mo ho mana pinuji nami ale Tuhan stongoni nang hami akan atoras ale Tuhan sebagai ama nang ina leon matuhan di hami hagogoon hahipason asa margogo hami mandidi akayana kon nami ale Tuhan boy gabe jol mahana hasea biar diho ale Tuhan, biar midaho ale Tuhan ya kana kon namion. Gabe boy hami kana toras margogo mendidik mengurus aka yana kon nami boy nasida berhasil ya Tuhan. Tarlumobi di jolom ale Tuhan. Upasatami ma aka yana kon nami lehom mati hami gogo ale Tuhan. Asa boy totong gabe hami na tua-tua manangyakon aka yana kon namion ale Tuhan. Asa hobar tulomo ni rohama Tuhan aka naniula nasida le Tuhan. Hupasahat kami mau tangambo songoni nang aka pemimpin nami le Tuhan, pemimpin negara nami on. Siat tertinggi le Tuhan Presiden Joko Widodo, sude aka wakil presiden, aka kabinet para menteri na sude le Tuhan namakubasi negara nami on. Hupasahat kami ma le Tuhan tu tangamu. Asa boy nasida gabi pemimpin na benar-benar takut akan Tuhan. Homa na mapargogoy na sida Tuhan.
Asa boi diambil kebijakan-kebijakan na terbaik tu bangsa nami, oh Tuhan, bangsa Indonesia. Upasaha mahutangamu oleh Tuhan akan pemimpin-pemimpin nami oleh Tuhan. Pemimpin yang takut akan Tuhan. Songoni ma Tuhan nang huriam oleh Tuhan akan nama kobasi di huriamon. Parhaladoni huriamon oleh Tuhan doho akan situa nama kobasi. Lehon marihami totong lasni roha gogo oleh Tuhan. Asama kobasi huriamon di bagasan lasni roha. Nasia ko ya le Tuhan, lehot dihami gogo le Tuhan, ase boy hulau kami akan tanggung jawab nabi sebagai pelayan di huriamon ale Tuhan. Asa margogo hami, marlas niroha hami dina melakukan sudah aka tugas-tugas tanggung jawab nami le Tuhan. Homa na memimpin na menutun hami le Tuhan. Pargogoi ma le Tuhan, tondim tondi porbadia ima na mangaleho gogo di hami saluhut akan nama kobasi di huriamon ale Tuhan. Songoni nang aka program huria na adong di huria ni HKBP Cijantung onale Tuhan huriamon. Ima aka panitia tahun kesehatan. Godang rencana-rencana ni huriamon onale Tuhan. Ima nalaw papunguhod dana di tahun kesehatan onale Tuhan. Hupasahat mahutanganmu. Homa Tuhan na mga lehon gogo tu aka panitia saluhut. Songoni nang ruas mo Tuhan. Homa na manguka rohana sida. Sudah hami aka ruas mo nale Tuhan. Asa huwa to hami mangalehon na terbaik tu oleh Tuhan. Akan aboy si pasahaton nami tu adupan muna badi oleh Tuhan. Lehom maka rejeki na terbaik tu aka hami ruas mo nale Tuhan. Lehom maka pajapalan na loma tu aka ruas ni oleh Tuhan. Asa tong diboto nasida mangalehon akan hobar tu adupan muna badi sebagai ucapan syukur nasida oleh Tuhan. Allah dipadongani omu di perguluan nasida oleh Tuhan. Tamaman nasida mangalehon na terbaik tu adupan oleh Tuhan. Muliate ma Tuhan, gudang nai dope si Panginoon nami oleh Tuhan. Homa na mangalehoni na hobar akatu keperluan nami Tuhan. Songoni nang aka pergumulan na di adupan nami oleh Tuhan. Gudang dope tu masalah kopi sapul siau dang marna saya dope oleh Tuhan. Lehon mari hami gogo asa mergogo hami Tuhan. Aka mangalo sudah aka sahi penyakit na rotu. Pamatang nami oleh Tuhan asa mergogo hami lehon hagogo oleh Tuhan. Tuhoma hupasahat aka parnguluan nami oleh Tuhan. Tondi perbadi mana mangaleho gogo tu hami pribadi lepas pribadi. Di gejang nisa sudah oleh Tuhan. Jolma pardosa do hami. Ampuni segala dosa nami Tuhan. Asa talup hami majalo. Jala talup mangido aka berkat-berkat nasya ko oleh Tuhan. Tamahami majalo dohot menerima berkat-Mu oleh Tuhan. On matang yang nami Tuhan, nahupasahat kami di bagasan guani anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangia kami Tuhan. Amin. Maredehita sian buku Ede nomor 425 ayat sada doho udukna. Laos tapapung ma peliata.
kumma piliata martangi yang mahita. Ali di bata amana minna di banua gijang horo haroruan ni saluhu sileo na dinggan do na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hurpas hasiak kami pilianon. Pati bulon harajom ritong-atong ani huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silihon-lihon mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido di tangyang hato patay. Alia manami na di banua gijang. Saya binar badia maguarm. Saya ro maharajam. Saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sedarion hanguluan siapa. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa lidongan na mardosa Tuhan. Unang hami tokihon tu pangujuna. Alua mahami siap pangaku. Ay horo na punaharaja. Do tagugo. Rodi hasangapon saling liling na. Amin. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Do tolong ni rohani de bata amatay. Doho parsoran ni todi parbadia ma nama dongani hamu salhuna. Kuriani Tuhata dongan saparsaonar di pertanyaan di Budarion. Rabdo sudi dongan nami na do pertanyaan mariti ibadah live streaming. Anggiat ma di pas-pas Tuhata parsaurata pertanyaan ngota di tangihon marsangak magwarni Tuhata. Salam sehat marita saluna. Horas. Horas matutu.